Nah, ini posisi sudah pada titik mati bawah, maka yang nomor 6 ini mati, jadi nggak ada gerakan. Untuk yang nomor 1 ini ada kerenggangan. Nah, ini yang nomor 1 kita setel. Untuk ukurannya adalah hisapnya itu 0,25 mili, sedangkan untuk keluarnya exhaust itu 4,9, tapi berhubung puller ini enggak ada 4,9, maka kita pakai 4,5. Jadi begini ya teman-teman caranya. Untuk setel klep kita putar, lalu kita kencangkan baut kancingannya. Sekarang untuk exhaust keluarnya, nah sekarang untuk urutan berikutnya kita putar lagi, kita cari titik mati atasnya dan kita cari titik mati bawahnya. Sekarang untuk yang nomor 5 ini ya, pas posisi pada titik mati atas, sedang yang nomor 2 pada posisi titik mati bawah. Sekarang kita setel untuk yang nomor 5. Begini seterusnya. Udah sekian dulu, nanti seterusnya bisa kita lanjutkan kembali karena waktunya durasi video nggak cukup. Sekian.